Petta. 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 Crinisti. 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 Gangstjett. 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 Vinnáttu. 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 Vindur. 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 Flóð. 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 Sérstakt. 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 Orka. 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 Neita. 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 Klassískur. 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 Beita. Beita. Grínisti. Grínisti. Gangstjett. Gangstjett. Vináttu. Vináttu. Vindur. Vindur. Flóð. Flóð. Sérstakt. Sérstakt. Orka. Orka. Neita. Neita. Klassískur. Klassískur. Uppgötva. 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 Au. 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 Vandræði. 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 Átak. Átak. Átak.
Átak. Ljótt. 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 Brútt. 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 Samfélag. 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 Venta. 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 Skrýmsli. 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 Herra. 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 Uppgötva. Uppgötva. Á. Á. Vandræði. Vandræði. Átak. Átak. Ljótt. Ljótt. Brútt. Brútt. Samfélag. Samfélag. Venta. Venta. Skrýmsli. Skrýmsli. Herra. Herra. Sjálfstæði. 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 Fljótt. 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 Bjóða. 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 Leiða. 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 Mæla. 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 Reglulega. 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 Flytjanlegur. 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 Framleiða. Framleiða.
Framleiða. Framleiða. Bragð. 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 Lána. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Fljótt. Fljótt. Bjóða. Bjóða. Leiða. Leiða. Mæla. Mæla. Reglulega. Reglulega. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Framleiða. Framleiða. Bragð. Bragð. Lána. Lána. Lest. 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 Belti. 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 Einmana. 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 Ummönnun. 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 Leið. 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 Pita. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Skáldskapur. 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 Útlendingur. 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 Mínus. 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 Lest. Lest. Belti. Belti. Einmana.
Einmana. Umönnun. Umönnun. Leið. Leið. Bíta. Bíta. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Skáldskapur. Skáldskapur. Útlendingur. Útlendingur. Mínus. Mínus. Pennavinur. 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 Sterkan. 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 Mistakast. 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 Porca. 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 Bekkjarfélagi. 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 Aska. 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 Leiðtogafundi. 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 Enda. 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 Sal. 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 Tónlistarmaður. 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 Pennavinur. Pennavinur. Sterkan. Sterkan. Mistakast. Mistakast. Borga. Borga. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Aska. Aska. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Enda. Enda. Sal. Sal. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður.
Múrsteinn. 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 Veðurfar. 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 Formi. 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 Veltu. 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 Aðdáandi. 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 Ríkisborgari. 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 Átt. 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 Þungur. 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 Setning. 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 Demantur. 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 Múrsteinn. Múrsteinn. Veðurfar. Veðurfar. Formi. Formi. Veltu. Veltu. Aðdáandi. Aðdáandi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Átt. Átt. Þungur. Þungur. Setning. Setning. Demantur. Demantur. Kaffihús. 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 Jörð. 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 Suðurhluta. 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 Benda til. Benda til. Benda til.
Benda til. Frelsi. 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 Jarða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Rust. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ráðgáta. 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 Kaffihús. Kaffihús. Jörð. Jörð. Suðurhluta. Suðurhluta. Benda til. Benda til. Frelsi. Frelsi. Jarða. Jarða. Íttu á. Íttu á. Rust. Rust. Annað hvort. Annað hvort. Ráðgáta. Ráðgáta. Vestur. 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 Bókasafn. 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 Setningu. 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 Ótrúlegt. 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 Keðja. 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 Niðurstaða. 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 Hált. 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 Mynd. Mynd.
Mynd. Mynd. Skipstjóri. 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 Hugur. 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 Vestur. Vestur. Bókasafn. Bókasafn. Setningu. Setningu. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Keðja. Keðja. Niðurstaða. Niðurstaða. Hált. Hált. Mynd. Mynd. Skipstjóri. Skipstjóri. Hugur. Hugur. Blautur. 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 Menga. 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 Sæti. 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 Frí. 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 Norður. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Silfur. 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 Aftur. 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 Tré. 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 Léttvæg. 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 Blautur. Blautur. Menga. Menga. Sæti.
Sæti. Frí. Frí. Norður. Norður. Ein leið. Ein leið. Silfur. Silfur. Aftur. Aftur. Tré. Tré. Léttvæg. Léttvæg. Leiðtogi. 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 Útskýra. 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 Vetur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Lúa. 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 Mila. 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 Ski. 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 Æðislegt. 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 Stöð. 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 Flug. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Útskýra. Útskýra. Vetur. Vetur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Lúa. Lúa. Mila. Mila. Ski. Ski. Æðislegt. Æðislegt. Stöð. Stöð. Flug. Flug.
Óhreint. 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 Nema. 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 Munur. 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 Skipun. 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 Bunten. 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 Manning. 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 Uppskeru. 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 Tungumál. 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 Jarðskjálfti. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Óhreint. Óhreint. Nema. Nema. Munur. Munur. Skipun. Skipun. Bundin. Bundin. Menning. Menning. Uppskeru. Uppskeru. Tungumál. Tungumál. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Átta sig á. Átta sig á. Frjósum. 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 Titill. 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 Sjúklingur. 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 Hestur. Hestur. Hestur.
Hestur. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Flugmaður. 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 Manna. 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 Gröf. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Dýrst. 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 Frjósum. Frjósum. Títill. Títill. Sjúklingur. Sjúklingur. Hestur. Hestur. Fyrir utan. Fyrir utan. Flugmaður. Flugmaður. Manna. Manna. Gröf. Gröf. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Dýrst. Dýrst. Ita. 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 Rött. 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 Spegill. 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 Heiðarlegur. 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 Ljúa. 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 Kenna. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Álfur. Álfur.
Álfur. Álfur. Varla. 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 Ís. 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 Íta. Íta. Rödd. Rödd. Spegill. Spegill. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ljúga. Ljúga. Kenna. Kenna. Í uppnámi. Í uppnámi. Álfur. Álfur. Varla. Varla. Ís. Ís. Mála. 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 Dómari. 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 Fest. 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 Höfuðborg. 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 Tímaritið. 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 Elskaðir. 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 Umferð. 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 Leikhús. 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 Kjúklingur. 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 Svindla. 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 Mála. Mála. Dómari. Dómari. Fest.
Fæst. Höfuðborg. Höfuðborg. Tímaritið. Tímaritið. Elskaðir. Elskaðir. Umferð. Umferð. Leikhús. Leikhús. Kjúklingur. Kjúklingur. Svindla. Svindla. Hækka. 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 Vista. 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 Tegund. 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 Hliðið. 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 Skemmtilega. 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 Styttu. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Tökkling. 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 Hlutfall. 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 Fána. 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 Hækka. Hækka. Vista. Vista. Tegund. Tegund. Hliðið. Hliðið. Skemmtilega. Skemmtilega. Styttu. Styttu. Halda áfram. Halda áfram. Tökkling. Tökkling. Hlutfall. Hlutfall. Fána. Fána.
Frekar. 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 Avenue. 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 Klárt. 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 Efni. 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 Hæll. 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 Staðreynd. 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 Flugvöllur. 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 Reynsla. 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 Reyðufé. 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 Lágt. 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 Frekar. Frekar. Avenue. Avenue. Klárt. Klárt. Efni. Efni. Hæll. Hæll. Staðreynd. Staðreynd. Flugvöllur. Flugvöllur. Reynsla. Reynsla. Reyðufé. Reyðufé. Lágt. Lágt. Píramída. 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 Virðast. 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 Dalur. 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 Umslag. Umslag. Umslag.
Umslag. Própa. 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 Fylgja. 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 Endurvinna. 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 Fjársjóður. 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 Leiðari. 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 Dýfa. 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 Píramída. Píramída. Virðast. Virðast. Dalur. Dalur. Umslag. Umslag. Própa. Própa. Fylgja. Fylgja. Endurvinna. Endurvinna. Fjársjóður. Fjársjóður. Leiðari. Leiðari. Dýfa. Dýfa. Grár. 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 Eyðileggja. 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 Máttur. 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 Bambus. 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 Kór. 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 Stela. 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 Þjófur. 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 Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Gráðugur. Meiða. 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 Núverandi. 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 Grár. Grár. Eyðileggja. Eyðileggja. Máttur. Máttur. Bambus. Bambus. Kór. Kór. Stela. Stela. Þjófur. Þjófur. Gráðugur. Gráðugur. Meiða. Meiða. Núverandi. Núverandi. Inni. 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 Byssu. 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 Svan. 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 Flugfélag. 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 Meðlimur. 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 Vöxtur. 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 Samúð. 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 Blása. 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 Skófur. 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 Trúa. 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 Inni. Inni. Byssu. Byssu. Svan.
Svan. Flugfélag. Flugfélag. Meðlimur. Meðlimur. Vöxtur. Vöxtur. Samúð. Samúð. Blása. Blása. Skófur. Skófur. Trúa. Trúa. Banka. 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 Rólegur. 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 Hjálm. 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 Trommur. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Vekkur. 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 Raflaða. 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 Orsök. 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 Fortjald. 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 Banka. Banka. Rólegur. Rólegur. Hjálm. Hjálm. Trommur. Trommur. Skiftast á. Skiftast á. Hér að neðan. Hér að neðan. Vekkur. Vekkur. Raflaða. Raflaða. Orsök. Orsök. Fortjald. Fortjald.
Visku. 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 Skipulag. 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 Hægur. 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 Hraði. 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 Gosið. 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 Framkvæma. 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 Haf. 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 Öld. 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 Þjálfari. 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 Gleðinlegur. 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 Visku. Visku. Skipulag. Skipulag. Hægur. Hægur. Hraði. Hraði. Gosið. Gosið. Framkvæma. Framkvæma. Haf. Haf. Öld. Öld. Þjálfari. Þjálfari. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Vísindaleg. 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 Undra. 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 Einfalt. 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 Guð. Guð. Guð.
Guð. Kennari. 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 Keisari. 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 Heppni. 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 Flugvél. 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 Alin. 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 Hreyfing. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Undra. Undra. Einfalt. Einfalt. Guð. Guð. Kennari. Kennari. Keisari. Keisari. Heppni. Heppni. Flugvél. Flugvél. Alinn. Alinn. Hreyfing. Hreyfing. Svæði. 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 Fallara. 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 Stríð. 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 Verkfall. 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 Eigandi. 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 Hörmung. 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 Kostnaður. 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 Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Heimurinn. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Vel. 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 Svæði. Svæði. Fallara. Fallara. Stríð. Stríð. Verkfall. Verkfall. Eigandi. Eigandi. Hörmung. Hörmung. Kostnaður. Kostnaður. Heimurinn. Heimurinn. Í gegnum. Í gegnum. Vel. Vel. Tól. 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 Röð. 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 Skrifstofa. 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 Gras. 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 Veggfóður. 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 Telja. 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 Strax. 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 Fótbolti. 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 Búast. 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 Verða. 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 Tól. Tól. Röð. Röð. Skrifstofa.
Skrifstofa. Gras. Gras. Veggfóður. Veggfóður. Telja. Telja. Strax. Strax. Fótbolti. Fótbolti. Búast. Búast. Verða. Verða. Gjöf. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Þreyttur. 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 Fangelsi. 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 Strönd. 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 Dýrmætur. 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 Prósent. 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 Vaskur. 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 Myndarlegur. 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 Festi. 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 Gjöf. Gjöf. Bankaðu á. Bankaðu á. Þreyttur. Þreyttur. Fangelsi. Fangelsi. Strönd. Strönd. Dýrmætur. Dýrmætur. Prósent. Prósent. Vaskur. Vaskur. Myndarlegur. Myndarlegur. Festi. Festi.
Framtíð. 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 Saga. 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 Langt. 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 Endurnotkun. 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 Skyndilega. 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 Þótt. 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 Píanóleikari. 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 Hoppa. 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 Skýstla. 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 Góðgerðarstarf. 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 Framtíð. Framtíð. Saga. Saga. Langt. Langt. Endurnotkun. Endurnotkun. Skyndilega. Skyndilega. Þótt. Þótt. Píanóleikari. Píanóleikari. Hoppa. Hoppa. Skýstla. Skýstla. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Halda. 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 Öfund. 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 Bjarla. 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 Leiva. Leiva. Leiva.
Leifa. Ákveða. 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 Erfitt. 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 Hvorki. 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 Heilsa. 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 Áhrif. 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 Sauðfé. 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 Halda. Halda. Öfund. Öfund. Bjarla. Bjarla. Leifa. Leifa. Ákveða. Ákveða. Erfitt. Erfitt. Hvorki. Hvorki. Heilsa. Heilsa. Áhrif. Áhrif. Sauðfé. Sauðfé. Ryðja. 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 Meðan. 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 Bakari. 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 Svipað. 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 Hvergi. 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 Keyra. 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 Stormur. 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 Fáir. Fáir.
Fáir. Fáir. Spilla. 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 Mið. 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 Ryðja. Ryðja. Meðan. Meðan. Bakari. Bakari. Svipað. Svipað. Hvergi. Hvergi. Keyra. Keyra. Stormur. Stormur. Fáir. Fáir. Spilla. Spilla. Mið. Mið. Fjórðungur. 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 Keppni. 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 Byrja. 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 Busta. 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 Námskeið. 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 Þakka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Almennt. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Fitu. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Keppni. Keppni. Byrja.
Byrja. Bursta. Bursta. Námskeið. Námskeið. Þakka. Þakka. Nú þegar. Nú þegar. Almennt. Almennt. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Fitu. Fitu. Gler. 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 Heil. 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 Ytri. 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 Sjó. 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 Þögn. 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 Aðskilja. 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 Gera. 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 Kerfi. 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 Erlendis. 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 Alltaf. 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 Gler. Gler. Heil. Heil. Ytri. Ytri. Sjó. Sjó. Þögn. Þögn. Aðskilja. Aðskilja. Gera. Gera. Kerfi. Kerfi. Erlendis. Erlendis. Alltaf. Alltaf.
Sjastniðin. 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 Lögfræðingur. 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 Renum. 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 Þunglindi. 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 Alvöru. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Athöp. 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 Brenna. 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 Verski. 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 Byggir. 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 Sjastniðin. Sjastniðin. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Renum. Renum. Þunglindi. Þunglindi. Alvöru. Alvöru. Í staðinn. Í staðinn. Athöp. Athöp. Brenna. Brenna. Verski. Verski. Byggir. Byggir. Tilgangur. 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 Hátíð. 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 Skíði. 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 Stutt. Stutt. Stutt.
Stutt. Blindur. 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 Fjarlægð. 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 Útsýni. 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 Þakk. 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 Stíl. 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 Heila. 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 Tilgangur. Tilgangur. Hátíð. Hátíð. Skíði. Skíði. Stutt. Stutt. Blindur. Blindur. Fjarlægð. Fjarlægð. Útsýni. Útsýni. Þakk. Þakk. Stíl. Stíl. Heila. Heila. Fylla. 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 Hverfa. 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 Ásamt. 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 Póstkort. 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 Tapa. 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 Vissulega. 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 Biðja. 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 Tefja. Tefja.
Tevja. Tevja. Kex. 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 Heiðursmaður. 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 Fylla. Fylla. Hverfa. Hverfa. Ásamt. Ásamt. Póstkort. Póstkort. Tapa. Tapa. Vissulega. Vissulega. Biðja. Biðja. Tefja. Tefja. Kex. Kex. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Aðgerð. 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 Hjarta. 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 Þó. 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 Dagatal. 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 Hraður. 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 Stöng. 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 Borgarstjóri. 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 Ennþá. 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 Turn. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Aðgerð. Aðgerð. Hjarta. Hjarta. Þó.
þó dagatal dagatal hraður hraður stöng stöng borgarstjóri borgarstjóri ennþá turn skammast sín mannfjöldi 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 draugur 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 vinna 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 snjallt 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 önd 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 sannarlega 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 sofandi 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 cross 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 skoðun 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 tilraun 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 mannfjöldi mannfjöldi draugur draugur vinna vinna snjallt snjallt önd önd sannarlega sannarlega sofandi sofandi cross cross skoðun skoðun tilraun tilraun
Breiður. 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 Krukku. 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 Uppspretta. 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 Mótmæla. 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 Hefðbundin. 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 Berg. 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 Því. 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 Tækni. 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 Ford. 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 Fara. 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 Breiður. Breiður. Krukku. Krukku. Uppspretta. Uppspretta. Mótmæla. Mótmæla. Hefðbundin. Hefðbundin. Berg. Berg. Því. Því. Tækni. Tækni. Ford. Ford. Fara. Fara. Baka. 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 Athuga. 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 Sime. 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 Björt. Björt. Björt.
Björt. Baðherbergi. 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 Fagna. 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 Fyrirgefa. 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 Stigi. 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 Meðaltal. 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 Hitastig. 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 Baka. Baka. Athuga. Athuga. Sími. Sími. Björt. Björt. Baðherbergi. Baðherbergi. Fagna. Fagna. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Stigi. Stigi. Meðaltal. Meðaltal. Hitastig. Hitastig. Til. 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 Segura. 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 Fullkomin. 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 Vængur. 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 Austur. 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 Rigning. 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 Heiðarleiki. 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 Vegna. Vegna.
Vegna. Vegna. Slys. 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 Milljónir. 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 Til. Til. Sigra. Sigra. Fullkomin. Fullkomin. Vængur. Vængur. Austur. Austur. Rigning. Rigning. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vegna. Vegna. Slys. Slys. Milljónir. Milljónir. Andaðu. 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 Dómi. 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 Kvöldmatur. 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 Síðan. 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 Borð. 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 Ræðu. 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 Klíantur. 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 Mikið. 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 Brána. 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 Armur. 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 Andaðu. Andaðu. Dómi. Dómi. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Síðan. Síðan. Borð. Borð. Ræðu. Ræðu. Klíantur. Klíantur. Mikið. Mikið. Brána. Brána. Armur. Armur. Hringrás. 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 Ráðlerkja. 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 Meðal. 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 Ósk. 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 Samskipti. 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 Skin. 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 Skemmtun. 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 Auka. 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 Bátur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hringrás. Hringrás. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Meðal. Meðal. Ósk. Ósk. Samskipti. Samskipti. Skyn. Skyn. Skemmtun. Skemmtun. Auka. Auka. Bátur. Bátur. Einhvers staðar. Einhvers staðar.